ahahahah ecco due imbecilli ahahah e vai grandissimo non è troppo vai hai visto ieri sera che festa paura da popi si è vero pensa che presenta quella bionda lì me la sono te l'ho pinto l'ho aperto la faiaccia e dentro ce l'ho cucina vai troppo io mi sono scopato lei ed è uscita tutta la mia oh mio dio dun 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 oddio chi ci aiuterà non mi ciria io buioca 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 che io te lo io che sono un lobo tigre che mi flotto contro il male veni e prende la mia parte grazie grazie nostro salvatore nooo che cazzo vuoi tu?